Was eitippe? I know. Fucking password, right? Ladies and gentlemen, boys and girls, Das war so klar. Ja, ich hätt ach gern ääni, Lucas. That man down. He was never my favorite anyways. 1403, du bist als Nächster dran. Rei in die gut Hitt, de Bu hat alles hergericht für uns. This is a test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it. Oh. Oh, okay. Ganze Shit jetzt rei. Ich mach's ugern. Erscht jetzt geht's rei. Na gut. Wow. Have a nice day. Ja, mir wissen auch, wie's laaft, ne? Oh. Oh. Lucas war grad hinner uns. Okay. Ja. Mir wissen, glaub ich, noch, wie's laaft, ne? Und ihr wisst's ach noch. Das is noch zu gut im Gedächtnis, dieses „Ich möchte ein Spiel spielen“ à la Jigsaw. Mann, oh Meter. Ja, do is noch die Leitung. Aber eigentlich müsste Ethan jo cleverer sei. Er hat jo gsehe, was do abgeloffe is. Ja. Happy Birthday, got a light. Do hämmer wieder des. What do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Okay, die Evelyn könnt wohl abgehaue sei, ne? Na gut, dann mache mer das Spielche mit und versuchen's erstmal schnell zu mache. Aufziehschlüssel in de Clown. Hoppla. Ein Finger fehlt. Ja, ja. Aufziehschlüssel in de Clown. Dann war's im Klo, genau. Ah, is das eklig, Mann. Ah, die gesammelte Familie Ursuppe. Ja, ich bin mer sicher, do hat er nochmal schä vorher die Schüssel voll gemacht. Fernrohr im Inventar benutzen, ja, ja, klar. Aber das mache mer hier drunner. So, jetzt geht die Scheiße ab. Kenne mer hier druff gucke. Galgemännel, Kopf, Fötus. Oder Galgemädel. Galgemännel, Kopf, Fötus. So. Zack. Ich glaub zwar net, dass das Auswirkung hat do druff. Du. Strohpuppe mit Du. Ich glaub zwar net, dass das Auswirkung hat, aber ich probier's mal so schnell wie möglich. Na? Ah, wow. Okay. So, dann verbrenne mer mal unsern Burning Man. Und was is drunner? De Bobbefinger. Na alla. So, de Bobbefinger gheert dir, Kasperle. Oh, hoppla. Ah, is das ein ekliges Ding, Mann. Und das is noch viel gruseliger, wenn das in Farb is, als in so Sepia bis Schwarz-Weiß aus dem Video. Was war jetzt? Jetzt war, glaub ich, Kerz azünde. Dann durch die Deer. Ja. Ja, dann is hier Zeich. War doch net was? Ja, genau. Ballon war hier. Den muss ich uffpumpe hier. Jetzt weg. Geh weg, do is doch Nagelzeich drin, Mann. Du blöd Mann. Genau dasselbe wie sein Vorgänger. Der hat nix gelernt, der Ethan. Zieht sich ach des jetzt aus em Unnerleib. Jetzt kriegt er Loser uff die. Jetzt kriegt er Loser druffgeschriwwe. Wisst was? Mir sin doch net dumm. Mir sin doch net dumm. Mir wissen doch, dass Loser drin steht. Ich lass mich doch net von so'm Psycho-Clown tätowiere. Loser. Na. Na, alla. Von dem Freak lass ich mich bestimmt net tätowiere. Also garantiert net. So. Dann mache mer des hier jetzt mit dem do dra. Und zack. Ja. Ich weeß noch, wie des geht, Lucas. Ich hab des Spiel net vergesse. So. Des do. Dann druff und dann nix wie raus. Renn doch, Ethan, du Dappes! Bist du ein Blödjan. Ach, Ethan, nix gelernt. Ach, Ethan. Ethan, wie kann ma so doof sei? Ganz im Ernscht. Wie kann ma dann so doof sei? Du hoscht im Video gsehe, was Sache is. Und dann losscht dich hier uff dasselbe Spiel wieder ei? Ach, du bist doch ach ein Hornochse, Ethan. Und warum kann ma net fortrenne? Have a nice day. Okay. Ich versteh net, wie ma dem entgehe kann jetzt, dem Ganze. Hier müsst ma irgendwie durchkumme, ne? All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass. Vielleicht muss ich. Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Vielleicht muss ich schneller sei. Ich probier's jetzt nochmal schnell. Aufziehschlüssel. Kommt do rei. So. Na, schön in die Brie reigelangt. Wobei, komm, scheiß drauf, das wisse mer doch alles schon. Scheiß drauf, das wisse mer doch alles schon. Galgemännel. Kopp. Und Fötus. So, wisse mer doch schon alles. Die Bob. Warte mal. Warte mal. Das brauche mer für die Bob, ne? Also zünd die Scheiße a. Blöb. Okay, jetzt desto. Brenne mer hier durch. Hoppla. Das is Quark. Do müsse mer nur noch Loser eitippe. Loser. So. Kriege mer das Ding. So. Okay. Ich hoff, das geht jetzt, wenn ich einfach nur schnell genug bin. So. Ah, scheiße. Okay. Und jetzt hoppla. Ah, Mann. Dass der net fortrennt, der Hornochs. Okay, das is egal, das wird immer passiere. Egal wie schnell ich bin. Okay, das wird nix bringe. Das wird alles nix bringe. Nee. Nee, das bringt alles nix. Wie mache mer das dann? Den Partyraum überleben. Wenn Sie eine brennende Kerze in die Torte stecken könnten, ohne dabei Öl auf den Boden zu verschütten, könnten Sie vielleicht die Pläne von Lucas vereiteln. Okay. So, irgendwas mit dem... Have a nice day. Okay, ich weeß, wo's Problem liegt. Ich weeß jetzt, wo's Problem liegt. Ich Depp hab immer de Schlüssel gemacht. Dodevor hat die arm Sau in de Demo verrecke müsse. Dodevor hat die arm Sau in de Demo verrecke müsse. Net in de Demo. Im Video. Ja. Dodevor hat die arm Sau im What do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass. Ethan, language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Ich glaub, ich muss einfach nur Folgendes mache. Galge, Krähekopp, Fötus. Das kann ich sicher mache, damit ich die Pupp krieg. Und mit dere Pupp bin ich in der Lage, das Ding uffzumache. Genau. Und dann kann ich in de Raum reigehe und dann funktioniert alles. Hat aber ach lang gebraucht, bis ich Blödmann das kapiert hab. Okay. Ja, ich bin aber ach en Dappschädel. Werfen Ethan vor, er hätt nix gelernt und hab selber ach nix gelernt. Bop, bop. Loser. Sedele. Loser. Okay. Und ich hab schon gedacht, ich müsst es eins zu eins eigentlich so nochäffe. Aber is gar net de Fall. Okay. Gut. Und rei damit. Und jetzt kenne mer das Ding amache, ohne dass uns was passiert. Weil jetzt laaft kee Öl aus, ne? Ja. Jetzt laaft nix aus. Die Kerz druff. Und jetzt hat. Motherfucker! You're supposed to die! Ja. Ah! Do kommt's rei. Ich hoff net zu spät. So, kannst du druff gehe. Ja, batsch. Und kawumm. Yo! That was supposed to be for you, goddammit! Tja, Ethan eben toller Kerl. Das hast net kumme sehe, ne? Du Sack, du Dreck. Na alla, jetzt kenne mer wieder unser gute Habe hole. Die hole mer rei. Die behalt ich als Andenke an dei kranke Spiel. So. Ich hätt gern die Pistole zurück. Die hätt ich ach gern. Die Flinte hätt ich gern. De Brenner, 's Messer, die Arznei und 's Psychotonikum. So. Na alla. So muss das sei. Okay. Jetzt kann ich mich em Lukas stelle. Eieieiei. Ah, do is er abgehaue, der Sack. Do sin se. Mia. Mia und die Zoe. Mia! She's alive. Who are you? Where are you? We're just beyond the pier, outside that room. Hurry. Jetzt sehn mer bestimmt de Lukas wieder reirenne, oder? Wait a minute. Ethan. The fuck do you want? You? Dead? Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you. Oh. Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers. Okay. Wow. Das Einzigste, was mer von der Zoe gesehe hen, war, dass se kurzhoorig is. Karte des Versuchsgeländes. Okay, das is das Scheune. Okay, ja. Das is hier so en kleiner Teil vom Haus. Überwachungsraum. Okay, hier kann ich ach nochmal speichern. Das is. Ah, hier hätt ich ach nochmal. D-Serie Kopf. Ih. Gott, wie eklig. D005. Finally. Ih. Mit Gehirn uff. Ah, na. Kotz. Und das ach noch im Schrumpfformat, als wär's en Gnom. Igitt. Okay, also do hätt ich ersatzweise ach mei Zeich hole kenne. Ich bin mer net sicher, wie's weitergeht, deswege hol ich mo beide D-Serie-Dinger, falls mer mit der Zoe dann zu tue hen. Ich mach jetzt hier mol neie Speicherdatei. Nein, doch, ich will doch speichern. So. Möchtest du speichern? Ja. Oh Mann. Ey, das is echt wieder so fertig, das Spiel. Okay. Komm her, Lukas. Jetzt will ich spiele mit dir. Flintenmunition. Oh. Viel Flintemunition heeßt normalerweise Bosskampf steht bevor. Und ich hab do ach echt e fieses Gefühl wieder. Un e mieses. Pistolemunition, das is ach wieder gut. Das is mei stärkeri Pistol, ne? Ja. Okay, do geht's irgendwo runner in die Grütze. Ach, mir brauchen die Kurbel aus'm Haus. Ich hoff, die steckt noch in meiner Kischt. Kurbel, na alla. Kann ma immer gebrauche. Grad in Resident Evil Spiele. Also, rei damit. Plätsch und dreh dich. Okay, jetzt rutsch ich nimmi runner, sondern rüber. Okay. I'm coming, Mia. Ich komme, Mia. Ja, halt durch. Dein Prinz in matschiger, schleimiger Hemdsrüstung erscheint. Irgendwie, vielleicht. Gott im Himmel, ich bin jetzt gespannt, was kommt. Bestimmt Bosskampf Lucas Baker. Und was der dann erscht wird, bin ich mal gespannt. Ah, do geht's eigentlich weiter. Do geht's irgendwo in eine Sackgasse, aber ich guck immer gern noch Sackgasse. Denn bei Sackgasse findet man häufig noch irgendwas. Okay. Ah, nee, do muss ich erscht hier Kurbel drehe. Kürbelchen, dreh dich. Und do is noch so windschiefi Dreckshütte. In die müssen wir natürlich sofort reigucke. Wie sich das gehört, was so Horrorspiele. Flüssige Chemikalie, weescht was? Es is immer noch im Lukas sei Gebiet. Ich spiel noch seine Regel noch. Pistolemunition, super. Und Flintemunition, ach, hervorragend. Okay, wow, das scheint sich wirklich uff en Bosskampf jetzt zuzuspitze. Hab ich irgendwas zum Kombiniere? Natürlich net. Hab ich mein Messer? Doch, do is es doch. Dann tät ich nämlich do demit gern, um Munition zu spare, die Dinger zerhacke. So. Aber ich witter jetzt schon was Hässliches, deswege mache mer das jetzt mal so und mir machen das mal so. Und ich renn mit mumifizierte Köpfe und Halbtorso und mit mumifizierte Arm durch die Gegend, wo D-Nummern druffstehn. Wow. Okay. Hab dich. Du kannst nix mehr mache, ach wenn du noch zuckscht. Ich hoff nur, es kommt kein Fettsack mehr. Oh, wow, wow. Aber normale kommen. Okay. Oh, ihr halten mehr aus, Jungs. Ja, ihr halten mehr aus, Jungs. Ich darf hinzufüge, das gefällt mer gar net. Boah. Gott. Ah, okay. Ich hab schon gedacht, der steht wieder auf. Das gefällt mer gar net, dass die nix dabei hän, die Bursche. Wow. Wow, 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 wow. Ah, du Scheißvieh. Gott. Mann. Die halten aber viel aus, wenn se auf de Sack kriegen. Wow, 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 wow. Okay. Im Nahkampf doch immer noch gut. Ich muss die nur noh genug an mich losse, die Viecher. Okay, dann gehn mer doch in die Hütte. Speicherpunkt. Kraut. Wow, 10 Flinte-Munition. Das is kurz vor Bosskampf. Aber es is noch en Speicherraum. Das is sehr gut. Brennerkraftstoff. Oh Mann. Schießpulver. Und ich mach flüssige Chemikalie mit Kraut. Irgendwas sagt mir, dass ich das ganz dringend brauche werd, die Medizin. Psychotonikum is immer gut. Und hier hätte mer noch mol Flammegranate. Ach, die wer ich net ver umme kriege. Hätte mer noch so en Wackelkopp oder so? Ich hör wieder de Kater auf meim Bett schnaufe. Der schloft grad in aller Ruh, während ich hier de Horror meines Lebens hab. Starke flüssige Chemikalie, Spaltmittel und flüssige Chemikalie. Cool. Cool, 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 cool. Dann mache mer das noch do demit. Und ich guck grad nochmal, ob ich noch irgendwas Tolles parat hab. Ja, genau, Festbrennstoff hab ich noch. Tät nämlich ganz, hoppla. Tät nämlich ganz gern die do demit verbinde. Das hier wieder reipacke. Die Kurbel wer ich aa nimmi brauche. Und ich hätt ganz gern das Messer rei. Und Gedärme raus. Granatwerfer kommt do rei. Den scheine mer wohl zu brauche jetzt, so wie's aussieht, ne? Okay. Wow. Wow, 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 wow. Bootshaus. Do treffe mer dann wahrscheinlich de Lucas un die Ladies. Un des, ihr liewe Leit, des mache mer in de nächschte Episode, ne? Jetzt speicher ich hier nochmol. Un zum Bootshaus gehn mer dann morje. Un ihr sehn ach gleich wieder, was uns dann erwart beim nächschte Mol. Bis dohi, machen's gut, ihr liewe Leit. Eiern Yankee. Do you have both ingredients? Jo. I had to use one of them. There's only one left. Mia heilen. Zoe heilen. Das is schwierig. Said we could be a family. What are you talking about? You said hotel and a roadie that everybody